Joto no sari kaham. Akhe tini joto no GS Bru Gyan ni YouTube channel tini nai tongnai no khakchangmo ni kau betha khe ma sa ou. Akhe tini le chung snunglai naima le Kaubru bai tini sal tukemo, akhe tal tukemo no se tini chung snunglai khe choung nai. Akhe tini gbang brouh tini mainai pho no tong ou, akhe mai ya pho no tong ou. Bo chini Kaubru bai sal tal tukemo. Akhe tini taoh le chini Bru ni calendar rao, YBA ni calendar rao pho no tini taoh le Kaubru bai khe ye tong sa ha. Are bo ye je nuhsinai sinai je lekha rao krung brouh rao le tini abo dei pho no nai ye betha khe snungkhouhmai ou. Are bo ye, are pho je naikhouh ye la ni rung ya, rung baoh panda se tini chung snunglai nai khe ye ang choung sei. Are bo ye, skang thaoh wo chung Sunday, Monday ma hingmo no se skang chung nai khe choung nai, chini Kaubru bai. Kaubru akhe English khe chung nai khe chung choung nai skang thaoh wo. Skang thaoh wo English no nai nai akhe Kaubru bai khe nai. Monday hingmo khe tangkla sal, Tuesday hingmo khe bo kraoh sal, Wednesday hingmo khe budu sal, akhe Thursday hingmo khe bo songrong sal, Friday hingmo khe bo souhkra sal, Saturday hingmo khe bo cháni sal, akhe Sunday hingmo khe bo kaukti sal. Tini bo no tini short khe no khe phi nai ha. Description wo tini link ri ri nai, aboro nai ye je snung ni mchunai, rung ni mchunai, chini Kaubru no chung pho snungkhouh ye rung ye tongmai nai nang no hing ye je Bru ni khe ye tini Kaubru nangnai rao le aro naikhouhlai snungmai nai hing ye siri phi msa ha. Khe tal tukemo pho nai nai, tal tukemo, chini Kaubru bai tal tukemo pho bang kuh nai nai mi, chini Bru rao pho gboi dopha ni kau bai sa ye thanngnai se bang thanng ha. Boisak, Jesto hing ye sa ye thanngnai se bang thanng ha. Are mi chini Kaubru no tini chung noihkhlai ye se tini karkhlai tongmo se bang ye thanng bo ye. Are bo ye bo Kaubru bai tini tal tukemo, sal tukemo betha khe tini chung snung ye tongnai nang khna do, are ma choung ou. Taoh wo se tini chung bo no pho sa ye, salaimo kroi, snunglaimo kroi ha sing khe, chini yakgu ni chrai bsa, chini yakgu ni brouh le ja se tini khna khaoh ya ong ye thanng nai. Kma dei kma dei kma khaoh thanng nai are hing ye ma choung ou. Are bo ye tma sing khe chung simo dei, akhe chung no samo dei chini mchi chung sanangmo tini chung khna ou. Chini Kaubru ni lekha pho tini poing chápai mi, phathoi yo soi te bo ye, tini poing chápai mi bo ye kroi thanng mi are hing ye khna ou. Are bo betha khe khasa sung khe ma tong ou. Chini Bru ni baoh panda lekha thai kaham kaham, sasong kauthai rao no se tini phathoi rao wo soi ye tongmung bo ye, tini chánma pho tong bo tini chá pho no khna are ma choung ou. Tini lekha kaham rao wo khe tini keha pho soi ye tongmai pho no kroi, tongmai nai pho no kroi thanng bo ye. Are bo ye taoh le chung uchih ha tini chini Kaubru no chung snungkhouh la nai khe tini chung uchih ha nang bando are hing ye ma choung ou. Buskang war ya ha sing khe tre kma thanng nai. Akhe tre ang kchai ni mchumo rao le tini private khe ye je chini Bru ni khe ye tini phrung ye je thing pho tongnai rao pho no tongmai ou. Akhe brao dei rao no ang kau kchai mchumo le tini sasa ni kauthai no pho tini phrung si nai nang khna do are hing ye ma choung ou. Sal tukemo, tal tukemo, akhe keha kenoi khe tukemo, khrouhha khrouhnoi khe tukemo rao pho tini chung phrung si mai khe hamban do are hing ye je phrung ye tongnai rao, private khe phrung ye tongnai rao, chini Bru ni khe pho private school khusa tongnai rao gbangma tini tong khna do ma choung ou. Brao no sa si nai akhe phrung si mai nai ni khe pho no sisa siri phi mchang ha. Tini ang kchai ye tong ni pho no nang ya, kroha kroha zaga le bojama haba no tui ye la tongnai pho no bangsa thanng ha, taoh le chini Bru wo pho are bo ye. Khe taoh le tal tukemo no se tini chung nai nai. January, February hingmo ma no. Skang thaoh Kaubru bai pore ye chung khnalai ra na. January hingmo ni ching yo nai nai. Mausru tal, Khasoing tal, Phraing tal, Choileng tal, Sajlang tal, Asari tal, Srao tal, Drumboi tal, Kingrai tal, Osa tal, Kechi tal, Maguh tal. Are khe tong ou tal chinoi ka ou chini Kaubru bai. Are ong mi, Uchih ha tini English bai, akhe English bai Kaubru khe tini chung naiphi na. Mosru tal hingmo khebu January, Khasoing tal hingmo khebu February, Phraing tal hingmo khebu March, Choiling tal hingmo khebu April, Sajlang tal hingmo khebu May, Asari tal hingmo khebu June, Srao tal hingmo khebu July, Drumboi tal hingmo khebu August, Kengrai tal hingmo khebu September, akhe Posa tal hingmo khebu October, akhe Kehchi tal hingmo khebu November, akhe Maugruh tal hingmo khebu December, bodei khe ye tong ou. Chini description rao bo pho no soi ye ri nai. Are baoh ye chini Kaubru kau boi snam ya ni hing ye chung kha bel ye snung ya khe tongnaima ya. Are hing ye ma chung tma sing khe, tini boi khe soikhouh ye tongphi khe se tini chung chini kau no pho saphi si nai, akhe snung pho no snungphi si nai tong ha sa sing khe, baihkhouh ya ha sa sing khe chini nini aini kau kma le tini chung le kmari khui naima dei khe se ong ye thanng ha. Are baoh ye chung nuhmai ou, Assam, Tripura, Mizoram, bo haphaih khongtham gboing gboing tongnai chini Bru rao no pho nuh ha sa sing khe, gboing ni kau bai se tini betha khe tukemo, salaimo, jeba pho tini chung nuhkuh ye thanng ha. Are bai tini chung sasa ni kau no chung snung na, akhe janja nouhsing kho wo sasa ni kau no salai nai hing khe ye tini ang joto no pho no kchai ni mchu ou. Tma sing khe je mai ye tongnaiha pho je soba soling ongphuh mang se tini sapai ye tong khna, are hingma chung ou. Tini are baoh ye janja nouhsing khonching la sing ye khnari nai khe nang khna tongma chung ou, sa ni nang khna ma chung ou, nouhsing khonching yo tini siri ye rung ri ye hoihmai ya ha sing khe, phathar rao pho no tini chung rungkhouh ri mai ni khe pho no rao nai, are hingma chung ou. Are bai ang joto no kchai ni mchumo le, buskang ni video rao wo tini chung tre tukemo mkhaoh bai rao tini chung snung nai khe chung chung na. Are baoh ye ang bo video ma snammo ma le tini je mai ye tongnai, rung ye tongnai rao ni baoh panda le ong le ong ya. Tini chung je taoh di chung di khe snung ta khe ye rungmai ya khong tongnai rao ni baoh panda se are hing ye ma chung ou. Are baoh ye khna ye nai ha sing khe khnathongmo mchangmo pho no tong tongpai nai ya, kro deramo rao pho no gbangma tongmai ya, bima rao no khe joto nainai rao se mchi mai nai, akhe tini kal khe mai nai. Akhe je tre snungnai lama wo le tini aini kromo di rao pho ha sing khe nrao phrungkhruh nai sakhruh nai khe se tini joto tini ha gboing gboing chini nai ye tongnai houhgra zagra ha no pho joto no tini siri phi jam song ha.